ແຈ່ວສົ້ມຫວານກັບເຂົ້າໜຽວໝູທອດ. Nyob zoo os lawm, no ces nws yog ib co mov nplaum nrog rau nqaij npuam kib nawb, ntxim qab tshaj plaws li os. Nrog kuv mus saib kiag hais tias vib thi ua li cas nawb, let's go. Ces ua ntej tshaj plaws koj muab cov nqaij hlais tej daim ntawd, ces kuv cov khawj pum nws muaj xov hais, hwj txob, khauj khuaj thiab qhov no, thiab peeb thoj nawb. Ua ntej tom qab ntawd ces muab cov qhov no coj los rau ua ntej ces rau khauj khuaj rau thiab os, kom nws muaj qhov tsw qab na yom. Tom qab ntawd ces muab tso tag ces coj los do kom nws sib khaub na. Tom qab do tag ces kuv muab cov peeb thoj, kuv rau li ob riam rau, muab nws coj los do li no tag ces kuv yuav muab nws qhwv coj mus cia rau hauv tub yees li 2 xuab moos tso kuv mam li coj los kib os lawm. Muab cia no txhawm rau qhov kom cov nqaij nws qab thoob na yom. Ho no ces yog kuv cov huab txib na, noj tsis tau tag thiab os. Ces kuj coj mus kib lauj, cas coj mus kib no zoo, muaj ntau tsuag ntsuab xiab thiaj li ntxim qab yom. Koj coj mus kib no ces koj tsis txhob kib kom nws nkig nkig na, koj kib kom nws zoo yam li no xwb ces li 27 nas this xwb ces nws zoo yam no ces zoo os. Ces koj yuav tau cov nqaij zoo nkauj ib yam li no na, ntxim qab tshaj plaws li tiag. Ces kuv kuj tuav tawb qhaub qaub thiab lawm, qab heev li nawb. Cov no ces ส้มตำหลวงพระบาง แต่ว่าอันนี้ส้มตำนอกอะไรนะ.